менің ұбекеңнің балған үй шоқ. Бұралған белің нәзік, шіркін ай табыған ишай ой. Сексен дос серуенге шықса да ішінде қара басын пашіркін қадыға дейшай ой. Дегенге балға дейша, балға дейшо, боларсың біздің сөзгөй дүния изарға дейшай ой. Бұланда баса отайдай жүрген басын, боларсың қандай жанға дүния жарға дейшай ой. Қыз едің ыбырайдың балға дейшо, есілді өрлей біткен шіркін ай табыға дейшай ой. Бір емес екі ай жеңген келіп бұтыр, ұлықсат бізден сізге қарағым барға дейшай ой. Басынан жыландының құлаған ем, кекілін кербестінің шіркін ай сылылаған ем ой. Кетті де балға дейші дүнияй жылылаған ем ой. Құшақтап құз жарып тастау дүнияй жылылаған ем ой.